słucham. Tak się zaczyna omawiana na lekcjach języka polskiego ballada Adama Mickiewicza Romantyczność. Niektórzy z was znają zapewne jeszcze panią Twardowską czy Powrót taty. Uczniom klasy 2B najbardziej spodobały się lilie. Zapraszamy na sztukę o zbrodni, miłości, zemście i zjawiskach nadprzyrodzonych. Czy nie jadą do nas goście?
Idź na gościniec i w las. Czy kto nie jedzie do nas? Jadą. Jadą w tę stronę. Tuman na drodze wielki i w słońcu wyszło szabelki. Jadą. Jadą, panowie. Nieboszczyka, bratowie. A witajże, czy zdrowa? Witajże nam, bratowa. Gdzie brat? Nieboszczyk brat już pożegnał ten świat. Żyje? Dawno, rok minął. Umarł na wojsku. To kłamstwo. Bądź spokojna. Już skończyła się wojna. Brat zdrowy i odpoczył. Ujrzysz go na twoje oczy. Gdzie on? Gdzie on? Gdzie on? Gdzie on? Gdzie moje kochanie? Kiedy przede mną stanie? Powracał razem z nami. Lecz przodem chciał pospieszyć. Nas przyjąć z rycerzami i twe łzy pocieszyć. Dziś, jutro pewnie będzie. Pewnie kiedyś w obłędzie. Ubite miną szlaki. Zaczekajmy, ziemniaki. Poszlejmy szukać wszędzie. Dziś, jutro pewnie będzie. Czekają dzień, drugi. Gdy nic nie doczekali, z płaczą chcą jechać dalej. Bracia moi kochani, jesień zła do podróży. Wiatry, słoty, deszcze. Wszak czekaliście długo? Czekajcie trochę jeszcze. Czekają. Przeszła zima. Brata nie ma. I nie ma. Czekają. Myślą sobie. Może powrócić wiosną. A on już leży w grobie. A nad nim kwiatki rosną. A rosną tak wysoko, jak on leży głęboko. Czekają aż do lata. Zapominają brata. Do smaku im gospoda, bo gospodyni młoda, jak dwaj u niej gościli, tak ją dwaj porwili. Obu nadzieją ojce, oba dwaj zdjęci trwogą. Żyć bez niej żaden nie chce, żyć z nią obaj nie mogą. Wreszcie, na jedno zdanie, razem idą do pani. Słuchajże, pani bratowo, przyjm dobrze nasze słowo. My tu próżno siedzimy, brata nie zobaczymy. Ty już jesteś młoda. Młodości twojej szkoła. Nie wiesz dla siebie świata. Wybierz brata za brata. Pani ich widzi w gniewie. Co mówić? Sama nie wie. Prosi o chwilę czasu. Bierze zaraz do lasu. Bierze w dół do strumyka, gdzie stary rośli bóg. Do chatki pustelnika. Całą mu rzecz wykłada. Pyta się, co za rada. A jak pogodzić braci? Co moje rękwiowa? Ten, no i ten się podoba. Lecz kto weźmie, kto straci? Ja mam maleńkie dziadki i wioski i dostatki. Dostatek się z mitrężek zostałam bez męża. Lecz ach, nie dla mnie szczęście, nie dla mnie już zamęście. Boże nade mną kara, ściega mnie od zamara. Zaledwie przymknę oczy, trach, trach, klamka odskoczy. Budzę się, widzę, słyszę, jak idzie i jak dyszę. Jak dyszę i jak tupa, ach, widzę, słyszę, trupa! Skrzyp, skrzyp i już nad morzem, skrwawiony sięga nożem. I iskry z gęby sypie, i ciągnie mnie, i szczypie. Dosyć, dosyć strachu, nie siedzę! Nie dla mnie światy szczęście! Nie dla mnie już zamęście! Córko, nie masz zbrodni bez kary. Lecz jeśli jeszcze raz skrucha, zbrodniarzów panów słuch. Dla mnie tajne wyroku. Miną ci rzecz jeszcze, chociaż Szymonosz twój zginął od roku, to ja go wskrzeszę. Dziś jeszcze. Co? Co? Jak mój ojcze? Nie, nie czas już, ach nie czas! To żelazo zabójcze na wieki dzieli nas. Znam, że warta kary i zniosę wszelkie kary, byle się pozbyć mary. Zrzekę się mego zbioru i pójdę do klasztoru. I pójdę w ciemny las. Nie, nie skrzeszaj mój ojcze! Nie czas już, ach nie czas! To żelazo zabójcze na
klamfy się nie odwróci. Twarda w wieczności brama i mąż twój nie powróci. Chyba zawołasz sama. Lecz kto weźmie, kto straci? Najlepsza będzie droga zdać się na los i Boga. Niechajże z ranną rosą pójdą i kwiecie zniosą. Niech każdy weźmie kwiecie i wianę w tym sukcesie. Niechaj doda znaki, by poznać czyj i jaki. I pójdzie w Kościół Boży i na ołtarzu złoży. Czyli pierwszy wyróżniany, ten mąż, ten kochany. Pani zwrot rada. Już do małżeństwa skora. Nie boi się upiora, bo w myśli swej układa nigdy w żadnej potrzebie nie wołać go do siebie. I z tych układów rada jak wpadła, tak wypada. Bierze nocą do domu. Bierze przez łąki, przez gale. I bierze. I staje. I staje. I myśli. I słucha. Zda się, że coś ją goni. I że coś szepce do mnie. Wokoło ciemność głucha. To ja. Twój mąż. Twój mąż. Staje. I myśli. I słucha. Słucha. Zrywa się. Bierze. Płasz się na głowie jeży. W tyłu obejrzeć się ręka. Coś wciąż po krzakach stęka. Echo powtarza wciąż. To ja. Twój mąż. Twój mąż. Lecz zbliża się niedziela. Zbliża się czas wesela. Zaledwie słońce wschodzi, wybiegają dwaj mężczyźni. Pani wśród dziewic grona do ślubu prowadzona. Wystąpi na środek kościoła i bierze pierwszy wianek, obnosi go dookoła. Oto w wieńcu lilię. Ach, czyjeż one są? Czyjeż? Kto mój mąż? Kto kochanek? Tyś moja, to mój kwiat. Między lili kręgi. Uplotę wzorzek swój. To znak. To moje wstęp. To mój. To mój. To mój. Kłamstwo! Wejdźcie tylko z kościoła miejscem. Widzieć możecie, kiedy rwałem to kwiecie. Rwałem na łące w gaj. Na grobie. Przyruczaj. Okażę i grób, i zdrój. To mój. To mój. To mój. To mój. Kościoła trzasły. Wiatr zawiał. Świece zgasły. Mój wieniec! I ty moja! Kwiatamy my wady grobie! Mnie! Księże słowiąc! Złożono biada tobie! To ja! Twój mąż! Twój mąż! Zimę cię! Wiadomo! Z mego rwaliście grobu! Zawieście krwawy bój! To ja! Twój mąż! Wasz brat! Wy moi! Wiedziec mój! Dalej na tamten świat! Ziemia ich z wierzchu kryje. A na nich rosną lilije. A rosną tak wysoko, jak pan leży głęboko.